Ta to kukuɖeɖe me ehanyinyi le míwo ŋutɔ me ke ɖe enye nu nye nu sesẽ alo aleke wòle? Eee magblɔ be ehanyinyi le nutoa me ke eee le ƒe aɖewo va yia eka bɔbɔ vie le nuɖoa si ta. Gake fifia ŋɖuwo ƒe asi gayi dzi ŋutɔ le kpɔɖeŋu me atsa kotoku ɖeka xɔxɔme 42 cedis ne. Ta ewɔe be hafi nakpɔ ga ate ŋu aƒli eh, akɔ kpɔ hawo dzia, ewɔe be dɔ eva sesẽ. Ŋdi sia ŋdia, mekpɔna xɔ gbɔ ɖɔɖi na woƒe tsiawo nana wo nuɖuɖu. Ta ke wònye nenema, susu kae va tame nɔ hafi nèva le ha nyim? Enu nye nèku dra alo nu nye nèva srɔ̃ tso sukua alo aleke? Eh, do ŋgɔa, eh, nye velia aɖe nɔ nyim ale be mesranɛ kpɔ ko mekpɔ be ale wòkɔ nɔ dɔ la wɔmea, mekpɔe dũ ko be o enye nu yi ke do dzidzɔ nam. Anye mate ŋu awɔe. Ye na be meva ge ɖe ewɔwɔ me. Eh. Ta enu nye nèwɔwɔm dzrana alo miɖuna le aƒe me? Eh, so far la, enu nye mi mi wɔ dzrana. Eh, ɖe mewɔ dzrana na amewo. Evitɔ nenye be eh, azaɖuɣi ɖo nenema kple tɔ kple amewo dzina ha kpa koa. Míawo mi te dzrana ɖe na amewo. Ok, ta amewo ti vana va biana alo va ƒlena paa ya. Eye eha ŋutɔ ye le asi le ŋuti eye ɖe sia ɖe le ha dzim ta eh, amewo vana va ƒlenɛ paa. Hewo le afi ya wonye haviwo. Azɔ hafi wo tsitsim. Ta ke Christmas ya ɖum wole fie. Eh, ame ɖewo va ɖe dima alo aleke miawɔ hafi ne wònye be ame ɖewo le dima woate ake ɖe mia ŋu. Eh, Christmas ɖum wole fia amewo sɔŋ va di. Eh, gake ƒe me Christmas dzi ɖo ko mesugbɔ ɖe asinye eke wole wometsi ale hena dzadzra o. Eh, Gake nenye be ame ɖe be yeake ɖe mía ŋuti hena haƒeƒlea, míele Dabala junction. Eee ne eyina ɖe Agɔxome mɔ dzi koa, míele mɔ dzi gama. Ne ebia mía ta hanyiƒe le gama koa, ase mía ŋkɔ. Eee míate ŋu ana nànya ne míawɔ ŋutiɖoɖo hena dzadzra. Akpe. Ok, mabia wò hã, eh, abe ke le ha la nyim kura, aleke nye amewo ƒe response o because le agbledede alo lãnyinyi mea, Eva wɔ abe efie míawo ŋutɔ míbe ŋkuŋuŋu eva na be youth alo young ones woa, ne wonye be le nane wɔma, wo react na le certain ways. Ta leke gama kɔ le gbɔwòe? Le akpa ma, ekpɔ hadɔla la, edɔ sesẽ wònye. Ele kpɔm ekplɔ ge ŋdi, aɖɔli tsi, ana nuɖuɖu. Wotrɔ ma gawɔe nenema. Aɖe yiwo ne tsi dza, vevietɔ ne mekpa kpoa kple ziŋgli oa, ewɔnɛ be afɔdzi wɔna basa ta aɖe yiwo ne velia ɖewo va srã kpɔ wokpɔe nenema, wokpɔe be enye nu esesẽ yewomate ŋu awɔ o. Gake le nyateƒe me ekema menye nu ɖe dzi le nya mee le wɔm o because nye ŋutɔ menya nu ye wɔm mele. Gake ame aɖewo hã velia aɖewo hã wodi be yewoawɔe gake nue nye mɔxenu nye zi geɖe nuɖuɖuwo woasia eye le vɔvɔ ɖi na míawo ta ewɔe be womete ŋu age ɖe eme o. E ta magblɔ be akpa woame eve ye. Ame aɖewo la enya nane yi ke wokpɔ be esesẽ hã yewoate ŋu awɔe gake ame aɖewo hã kpɔ be woƒe afɔ dzi ta esesẽ tsɔ yewomate ŋu awɔ o. Magabia hã loo, e midona bui na wo alo just miɖe asi le wo ŋu nenema ko ye wo ŋutɔ kɔ nɔ woƒe tsitsi tsim. E míwo lãwo la, ɖoɖo le eŋuti tɔxɛ ŋutɔ. Nenye be wodzi wo tete e ɖoƒe aɖe li ne woɖo gama, mídona bui na wo. Le ɖevime mídona bui na wo. E mídona either iron alo multivita. Nenye be wogayina vie wotso nɔ hã alo va hiã le teƒe aɖea, mídona ɖiwema na wo akɔ ɖe dɔmkplavi kple akpa le woƒe lãme. Ta nakpɔ be yi ɖe sia ɖe le woƒe lãme ekɔ fine. Ta in all, like how many times ye mi dona bui na wo alo nana wo atike? Mato nyateƒea, mi ɖiwema ɖoɖoa ne haviwo metsi tututu o la, eh, le ɣleti ɖe sia ɖe megbe la, edze be woaɖo ɖiwema zi ɖeka. Eh, gake multivita la, nenye be míkpɔ be eh, eɖewo metsitsim nyuie o hã mídonɛ nɔ ne wòado ŋusẽ wo be ne wonye le nu ɖum koa, woate ŋu atsi kabakaba. Gake ɖiwema la ya la, mídonɛ enuenu abe dzinu ɖe sia ɖe zi ɖeka ene va se ɖe esime ke ha la wotsi. Okay. Ta eti dzina abe ha ɖeka dzina vi abe nene esɔna gbɔ alo ɖeka ko alo ame nene. Eha ɖeka edzina vi, eɖewo dzina tso woame ade, eha yi medzi vi kpɔ ne wona vi dzi ge gbãtɔ dzi woame ade. Eɖewo kura te ŋu adzi ŋuu yi ɖe tɔnye meƒlea, eɖeka dzi woame wuiene evi gbãtɔ. Ta hawo be vidzidzi la, wodzina vi sunagbɔ ŋutɔ. Ok. Gake wò nɔmba ke no in case ame aɖe le wò di be eƒe ɖum wole New Year, Christmas katã ye wohiã ne hapa ne yeakɔ akɔ wɔ eƒe ƒe kɔntinu. Nɔmba kae le asiwò alo aleke ameawo gafia woake ɖe ŋuwò? Yo akpe. Ne bibia yɔm le kaƒomɔ dzi hena eha alo nu bubu ɖe sia ɖe yi ke nekpɔ be míate ŋu aɖo dze tso eŋutia, ate ŋu ayɔm le 0248 88 07 30 0248 88 07 30.